Ti da si Božina... Tiše! Ti da si Božina mater. Da mu nisi slučajno rekao za ono u autu. Dobro, sad ne moramo ići u detalje, ali zašto on ne bi znao da smo ti i ja? Nema ti i ja, čuješ li? O, hvala sine, baš si zlatan. A mama, a kako to da mi nisi javila da dolaziš? I... di tata? A gle, o, što se toga tiče... Tomo, bi li mogli ja i moj sin ostati malo nasam? A šta vam ja smetam, ja ću popit malo čaja i... Šta više, nemamo onih keksića malih od kokosa. Ne, sve si ih pojao tamo. I molim te, možeš otići da porazgovaram s mamom u miru? No, dobro, ako vas dvoje imate neki tajni koje ja ne smijem čut. Došla sam jer... Dobro, odlazim. Bože.